los tshav ntuj kawg li, ces yuav tau mus ncig ntuj thiab mus pab cov niam txiv pej xeem thiab tej lub zej zog uas nyob rau deb, thiab yuav mus saib seb puas yuav muaj teeb meem nyob rau lawv tej zej tej zos, kuj tau mus pab nrog lawv daws. Muaj ib tsob ntoo nyob ntawd thiab, thiab ua cas los kuj zoo kawg thiab, twb ze ze ntug zos ces mus zaum so ntawm tsob ntoo ntawd kom los siav me ntsis tso, mam li ho mus nram lawv zej lawv zos seb ho yuav zoo li cas. Sab kawg nkaus li, zaum so ib pliag ntsis mam li mus, los ze ze ntug zos thiab. Tiam sis ib pliag tso mam li mus rau hauv zos kiag seb ho yuav zoo li cas, mam li mus nug tus tswv zos hauv no seb lawv lub zos no muaj tes tsawg yim nyob hauv no. Ob, so txaus ces ntshe yuav tau mus los rau hauv zos tso, mus nug lawv cov niam txiv pej xeem no seb tswv zos ho lub npe hu li cas thiab, ho yuav tau mus thov tsev so rau qhov tias hmo no txawm yuav mus tom ntej los ntshe yuav tsaus ntuj lawm ces mus lauj. Khav kub kawg nkaus li, nrad los kuj zoo li txoj kev thiab, rau rau siab mus seb kom txog nram txoj kev ntawd seb puas yog txoj kev mus pem lawv zos. Ob, yuav txog ntug zos no ces tej me nplooj xyoob nplooj ntoo ntawm no los zoo zoo thiab, tshav ntuj los kub kub thiab ces yuav tau mus nug seb cov kwv tij no lawv puas paub tswv zos lub tsev yog lub twg, thiab yuav tau mus thov chaw so thiab mus saib niam txiv kwv tij neej tsa seb lawv ua noj haus li zoo li cas lawm. No. Koj tuaj los tus nus? Los tsev no. Laib kawg, laib qab tau tuaj. Koj npe cas? Npe hu Malis os, es koj npe cas thiab koj nyob qhov twg os? Lub nyuaj na kuv tus nov lawv hais, kuv nyob, yog li koj paub zos lub npe hu cas, lub tsev nyob qhov twg? Zoo mas kuv paub kawg, nyob pem es qaum tsev pem es nws lub npe hu Txoov Kav no. Koj tuaj lub zos twg tuaj na? Nws nyob nkaus tus nrov npe hu Os no sav. Nov no. Saib kuv ib ntseeg. Ok. Mas saib os. Kuv mas tsuav koj dab phom es koj ua dab phom kuv saib zoo cas. Saib kawg mas. Muaj ob txoj kev sib tham, peb txoj kev thiab. Ib txoj, txoj no yog kuv tuaj puag nram tuaj tam sim no. Xyov yuav mus txoj ntawm no los yuav, ntshe yuav mus txoj sab pem no dua, txoj ntawd tej zaum mus rau tim Hmoob lub zos sab tid, thiab tag kis yog kuv mus pem lawv lub zos no los tau mus thiab taug mus pem lawv lub zos pem no tso. Tuaj ib hnub no twb yuav tsaus ntuj thiab, kuv mus noog lawv tus me ntxhais Hmoob ntawd seb ua lawv tus tswv zos hauv no lub npe hu li cas, tso yuav mus thov kev so tso. Nyob zoo tus me ntxhais. Tuaj yawm txiv, los zaum no tso mam tham. Tau mas me ntxhais, es ua li hauv nej lub zos no muaj pes tsawg yim thiab nej tus tswv zej tswv zos hauv no ho hu li cas os? Tsis paub hais tias xyov muaj tsawg yim, zoo nkaus muaj 20 tawm yim thiab, tiam sis tus tswv zos lub npe hu Ntsoov Kaiv ces nyob pem peb qaum tsev pem. Yog ntawd ces yuav tsaus ntuj thiab, yawm txiv yuav mus so pem nej tus tswv zos tsev. Tag kis muaj dab tsi no los yawm txiv mam li rov qab los saib nej dua. Yog ntawd ces pab koj los. Mam li sib ntsib dua. Yog kawg mas. Yog los? Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Yog hnav tuaj, hnav tuaj ua num tuaj na. Tau kawg mas me tub, tsis muaj chaw so ces los so kuv tau kawg mas. Poj niam lawv mus teb tas, kuv niag laus ces kuv nyob zov tej me nyuam xwb os. Me tub, koj npe hu cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu ua Tub Nyuj no ha. Kuv nyob Tub no kuv hnab nov mas. Niam thiab koj txiv lub npe hu li cas? Lub npe hu ua Nyuj Vam thiab Pub Vam no. Es ntawm no puas yog thawj tswv zos Ntxoov Kav tsev ne? Yog kawg mas. Tuaj, kuv tuaj rau lub zos, kuv tuaj lub zos Pham Kheb tuaj. Koj zaum tau mas. Koj zaum tau mas. Thawj tswv zos xub muab rau koj ne. Thawj tswv zos muab rau koj. Koj zaum tau mas. No koj muaj hauj lwm dab tsi os? Thawj tswv zos, kuv yog ib tug neeg tuaj mus ncig ntuj, kuv tuaj mus ncig ntuj es hmo no los txog ntawm nej zos no thiab tuaj deb tuaj es sab sab es los thiaj los thov koj tsev so xwb os. Tau kawg mas, tsis muaj chaw so ces los so tom kuv laib kawg. Li ntawd ces ua tsaug thawj tswv zos tseem los tab tab kaum nej thiab tseem los thov koj tsev so thiab nawb. Tub, so tsev xwb ces dav dav txaus so kawg, tsis ua cas li os. Tsis tau chaw so los so kuv laib kawg mas. Kuv lub npe hu ua Os no. Os los? Es yog li tus phooj ywg koj lub npe hu li cas thiab? Nyuj no. Zoo kawg mas tus phooj ywg, koj lub npe los kuj zoo kawg li thiab os. Ces ob tug tub ces nqa nyob lub nra thiab ces peb mus so lig thiab, nyaj poj niam me nyuam lawv los teb los thiab ces peb mus so.